Вьетнам курортугар Саха сириттэн сынньана барбыт дьон суорума суолланнылар. Фанхиет диэн куоракка тохсунньу 26 күнүгэр сөтүө кэмигэр Тимирэн, Людмила уонна Алина Галаниналар хомолтолоохтук олохтон туораатылар. Бу туһунан тас дойдулары кытта сыһыаннаһыыга министиэристибэ Саха сиринээҕи салаата иһитиннэрэр. Билигин өлүктэри Саха сиригэр төнүннэрэргэ үлэ ыытыллар. Бэлиэтэн эттэххэ, дьиэ кэргэн сынньалаҥҥа Вьетнамҥа тохсунньу 23 күнүгэр көппүттэр. Элбэх наһаа хомолтолоох түбэлтэ таҕыста быһыылаах. Манна муораҕа өтүгү сылдьан ийэлээх кыыс ууга тимирдилэр. Оннуттан билигин антах анараа ол курорка аҕалара уонна кыыстара бааллар. Онон билигин биһиги ол кинилэри кытта иһиллэбит уонна Хашимин куоракка баар Россия Генеральнай консульствотын үлэһиттэрин кытта сибээһи бээһэҥиттэн ыла олохтообут. Олору кытта кэпсэтэбит, суруйсабыт. Уонна билигин кинилэргэ аймахтара тиийиэхтээхтэр. Ол аймахтара тиийдэҕинэ олорго сорох страховой боппуруостарынан сорох түгэннэр быһаарыллыахтаахтар. Тоҕо диэтэххэ оччоҕуна онтон били бу аймахтара быһаарыллыахтаахтар. Кинилэр манна груз 200 оҥорон аҕалалларыгар.